rituko ri'ewiki, korwa Jumatatu goika Ijumaa, chinsa ibere nenusu. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Nyabeta. Mpaka omochie oyo. Ng'o ore iga iga? Kemunto, Ogoto, monto takari mochie oyo? Eh, tata naki bwairire? Aye omwana one, ng'aki? Mbuya. Kai kai kemunto achire? Ah, kemunto bono buna momonareti bono kemunto saii tata nsa ngapi? Kemunto tagotoka mochie oo saii pi. Yaani nki kiaria omwana oyo? Iga asare kari karu pi. Ah, kemunto iga erundi kemambia yaani osoka gochia matari yaani nonye takwanereti onde bwensi nonye tatokwaneti takwaneti mama inche timeti asare. Mambia iga chiange chinsa erenga? Mambia buna chinsa buna saa mbili iga saa mbili saa tatu naende konyora nabokire. Igo narosie kende iga iga no- nonya ndokori banto banywa omanya kogenda. Kemunto ng'a yagochia koroseria kende kwani mbono kwamomanyire? Aye. Mang'ana aba nakare mang'ana. Ah! Inche kwanza naende amang'ana ayio okonya komboria ake omonto inche rende twagosanete nere omaete. Inche twagosanete nere achete iga iga akong'umania akong'umania mpaka chianga chiria manya ang'ete chiria ibere konya chiamokeire iga iga emogete akang'ura. Akong'ugerera gochia igoro gochia igoro mpaka ekenyoro ekegima gekamanya chianga ang'ete inche namoete, namoete ende achirie gochia aria ase akoria gochia. Chianga echi tichimokaeti chiria? Gose antebeti ng'imoke emoe, kwani tomaeti kemonto inche nimete nki namokorerete? Aye. Ekorekana bono omonto nakare aka akairete bouri. Bono chitamoisana rende ng'aki naende arakore naende, bono nyokere kai are. Inche bonsi bonsi timeti ase bachire inche bono Nkarebe nyokere arwe arwete aa. Noe nabo basokerana chinsa echi echimo gochia abwo inche timeti sibachi. Inche bweka ntigarete nka. Nki kere iga abwo bono? Kwarosirie kende? Erongori ere iga iga esukari ero yarenge ororo, inche narigia obosie naende kwanza nakombia korwa endo, obosie bwa engoo narosia erongori etabwati esukari nero nanywa, naye nabo okonywa, nero ndakobekera onywe. Waa! Esukari eye nagorete igoro, nariete omosara bwa echae nkareta igaa iga ng'aki mwakorete bono. Echae moko emokoyetakuna na oboke. Bwakire mama? Eh, bwakire omwana one. Bwaki buya iga? Eh, twabokire, ka nabokire iga nasoka isiko embeo nere ang'aka. Naki ore iga rero saii? Ribero ere aria nyara naro kiang'ete embeo neng'aka isiko iga. Ekemambia eke gionsi nakio okoigwa ribere. Korora ng'a tinyigweti buya. Rero nabo nakumire, na expected nkonyore saii nyomba. Ng'a gose emalaria erache endi. Naki oigwete? Wah! Nonya stress yonsi omwana one nabo ekontora oche nchara twaraire. Omokungu oria ogochia bwangire korwa chibesa chia amabere. Chia wiki ki echio? Kiagwe gose korwa echio omotienyi oyo narwete agakora, noyo oroche oisire koera. Yaani mama nkoborire gwatumete saa kende tochieti amoe besa echio. Nigo amoete enusu. Agatigaria echinde. Agatigaria echinde. Lakini bado tari gocha oisa. Omanyete mama naki twagotebetie. Kabwate riteni eri rinene tobasa konene kona kominta amabere aye engera nonya nigo tachete akore. Aya namang'ana ase ageni ngochia gokwanera ase ageni ase ageni nte ng'a yaya nacharete mama nacharete mama, bono nimanyete. Aa bono bono orora, amateni buna abeire amanene bono besa ntobwati nki togotumia rero. Ase ageni oyo kwanza kai are? Ase ogete ekemambia mbarongo bweka ororo. Barongo nare? Ki agokora oroche ere? Omanyete nki agokora lakini noo are nyomba. Tararete nonya na eng'ombe chinsiaga. Omanyete gose nareta ng'ina inche nabo nabokire iga nagata tindi gokonyora naminya konya goisaransa isiko. Morangeri ng'o? Orange konyomba. Eh. Ndiyo nacha iga. Mogaka! Mogaka! Omanyete nabo Tokogenda nanyora omorangeri, lakini tari mondangereri, omanyete omwana oyo saa zingine, Chisagini nomuya, omanyete mogaka Oyuchi. Tokong'asamerera ekemambia ekemambia igo naro. Bono ekio otete orangerie buna aye omae koigwa. Inche bwansame iga tata, naki bwakire mama? Okorora obe ekero agokorangeria. Aya mono nere akwanonoka ekemambia ekemambia. Kwani chijirani chirochio nchiri koma abanto mbare omochie? Bono ekio atete emorangerie mama. Tokong'ansamerera. Tebia ango, naki bokire? Okorora obe ekero ogoturwa. Saii saii, nonye nigo inche kwanza ase konya nonye natakire minyoke, ndore ebinto gose mbisumairi. Ndore ominyoka boira kera rituko nkominyoka ande, kera rituko nkominyoka ande, aye buna okoboka na okominyoka ore, nkwana goteba naki rero nabokire, minyoka kwoi chinsiaga, unless nkobange tari bo, nabo ense yagoikire igo. Bono ndache mbere nye ne chi chinsiaga echi nachio chirache chinkonye rende naki torakore. Nchigokonya tichiagoikire ase chiagoikire, gokoboka kwanywa echae, marogoba gwacha gwateba ng'a inche motarambekera ntongeri tindi koigwa buya. Mwarosia echae? Inche tiga gonkwanera nkwang'iranerie bobe kwanza. Tari rende omwene bwao. Nsiaga toratwe tari bo? Inche nasakia nagototigera gokora kera egento. Mara tari nkagotebia oburuge nkakwana igo bakankarosa timanyeti ng'a ochete akaburuga omoerio oye. Tinche timbori ekiagera nanyora Kera akaburuga. nsagia ng'o. Amaoka inge kondoma. Lakini mama aye maya nsagia nsagia oremete mara tari. Gaki Nyasae are kondorera amaabera, anche iga andorere amaabera. Omwana oyo one enyaroka eye yane, abwekane nyabeta, igo nare igo nare gotwarwa, igo nare gokina bono omobere, tata omonene ndorere amaabera, omwana nyabeta abwate chitabi chingiya, okweboyia gwoka akweboyia na okwa amasikani, abwate amasikani amaya ekenyoro, naki yarenge buya. Baba one naye motangi one, otware chitabi buna echia nyabeta. Omonene naye nkorera, nkunere abana aba bane, ratema one. Naki yare koba ng'a omwana oyo nyabeta atare koba oyo bw'ekenyoro, gose inche nyabeta nare goteba ng'a nagochia nare kogenda bono bakasoa na amagoro, bono noyo bw'ekenyoro. Ratema one. Nyasae atare gokoigorera chinchera, onyore omwana buna nyabeta nacha kondusia enyongo motwe, omwana omuya obwate amasikani, ogokora egasi buya, mogondo nigo akorema, iga agokora egasi buna batabwati mwana momura, iga agokora eetaneti mpaka eyo omo tokomanya ng'a nomomura, tokomanya ng'a nenyaroka, ratema one, abana bane, Omonene ndorere amaabera. Naye narereire tata ng'a bankunere, gatema one ase akona-gotara, na baba one nere ase araire. Gaki Omonene amokune nere, taba buna abasubati baiseke ba rero, igo babegete chinchara bamentete, igo baagete chirips. Mama ngeki bono okonya konya Baba one. gwekwanera gwekwanera erio aye kwabeba rimo Yaya omwana one tindaba barimo. Mama omino takoba barimo rinde Bono naende. gaki mama inche na Nyabeta ning'o omiya igo? Yaya, Nyabeta Yaani etabia kwatereire abwate. Nyambia Nyabeta. nyakwatereire Nyabeta korwa mambia korwa mambia bwakaire bwakaire Yaya, bwakaire bwakaire. baba one Nyabeta etabia abwate nengiya, nengiya kware gotwara omwana one etabia buna eya Nyabeta, nore ninche ase oragende, nabo nko nkoegwa amasikani ng'a eh, Nigo rora etabia mbwate omong'ina inche oyo. nembe? Teri mbe, lakini Echere nyabeta nyabeta oroche inka iga aria mwabo buna batabwati momura, nabo akobwata nonye na omoro ore abarabia, igo igo yaani akonyete bakaisa eng'ombe igaa. Igo mama intwe ntogokonyete Eh, eh, kende? mwankonyete baba one, tindakana, ko bono mwana one, naki eki ngoteba ng'a chitabia echi otagochiegi rende omwana one baba, naende nabo nkorora nankona gocherera chire. Omwana one, nonya nase oragende omwana one nonya na erieta okondoseria. Naboigo mama. Ee, omwana one okondoseria erieta nintara para, na inche ngotwara amasikani. Nore ndateme omino. Ewe kwaigambiri. Nabo ndegambie omwana one, gose ninwe bono chinguru Mama chiane. titagochanda. Mori gonchanda, ninwe chinguru chiane mambia ekero ntaiyo, nore ki nore nararire, ekero ndarare, nabo nkomanya ng'a. Natigire abana bane, nonya na omwana one ase akare, nere ororosiri, nere atebe ng'a iga aria ase twachiete, enka eria nengiya. Aye kwanza tatiga Igo ndaragoteebie. yabete ebara, chiombe chikomena, Ah, kieki. aa, inche aro, kemunto kwanza igoro marogoba buna mwatobegete rende tokorara eroom eyemo, inche marogoba botuko kwanza botuko gati, kemunto iga aimogete, naende moteba inche mi mi simwoneangi, kemunto aimogete botuko gati nkaigwa agokurukuri chisuguri. Aro nkamobwatia korwa mwega ndore nki agokora botuko saa nane. Nkamonyora neturungi akorosia, na obooro boria bw'amarogoba nabwo ariete botuko. Akai, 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 akai. Nyabeta. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwanche omorigereria nabeire ngogotebia ng'a oboremi nobonda, naboigo oboremi nesiro ase ogokinia uchumi y'orogongo rwa Gusii, naboigo ase ense ya Kenya. Omoroberio bw'oboremi nobonda nobe gogochera ense eyemo nenusu y'amagoroba goika chinsa ibere nenusu chi'amagoroba ase rituko ria Jumaine botambe, ase ndabe ngokoretera amang'ana amange igoro y'oboremi Gati yabo oboremi bw'etugo buna origetie magega yane iga iga, naboigo nimbe ngokoretera oboremi bw'ebimeri ao ao, gati yabo oboremi bonde obo ao, ase torabe togotara ime na isiko y'orogongo rwa Gusii, ase boigo ndabe ngobatebia ng'a abaremi, abasae, boremi mbori bochabu naende, oboremi nigo bore chibesa. Igo tobase gosuka obe gokumbwatia botambe rituko ria Chumaine, otari gosuka, chinsa ensa eyemo nenusu goika chinsa ibere nenusu chiamogoroba. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nyabeta. Mokwana igo naende nkonyora egasi mochake koira amaino buna aya. Gokonyora egasi bono ogocha gotorageria, tokorasika nyoka oyo ogokiniri mpaka okoreng'ani, ningosambete ande oroche, noyiete ande, kwana koremerwa ande onsi. Kwamborire buna nkaranse ensa iga nyetumatete iga ng'a nki nyetumaterete. Nagokwanete onkwanete, nagokwanete. Echae okoboria sukari teiyo, machani taiyo, mokamochumba oirete amabere tana gotoa besa, natomire saa ngine ochio otari gochioyia, enakorangeria ngotomere ero gose aye naende agosike, gose akoe. Eh, bono nkoboria ore ng'a ng'o mokong'asamera mokondangeria ki ng'o otaete ndangerie? Genda bono irana iga nyomba, orore mwana onde okobwekaine nyomba abwo gose na ekerogo ogochomania aye kero kero kumogaka. Ingwasema ng'a ee mogaka, giaitaba ng'a ee gose oo, geche gocha ngetome, ekiagera bono ndoche ng'a egwaisaneire. Aa nere ansama bobe, ekemaambia ekemaambia ansama. Mbono kwamanyire ng'a ngocha are gwasama? Miaka eye yonsi mwa mwakinire mpaka mwakabe mwakaba bono abang'ina abagaka, mbono kwaigure ng'a nkomanya ngowasama are. Ekenene mwandangereria nkereke kwanza, totarenda estory entambe. Okora ng'a adolescence bono terari motwe. Estage mbono iga ekobwatete. Nosigete nonya nyoko bori, ng'a Isaki niagenda nache arare akombororeria. Ntagete egento egetang'ani otwere eng'ombe chinsiaga, buna ande iga ndengereti ng'a ng'a nkorusia ebe nyuma kwanza otaratwera eng'ombe chinsiaga, ogende mpaka mwa mochumbe, otebi moka mochumbe iga, ase yaikeire, tori komotebia ng'a gose inche nagotoma. Naye bono ogwetoma aye bieka omonyene omotebi ng'a, eng'ombe nki togocha twanyea ekiagera yatwara amabere twakama twakoretera. Chibesa natoma. Naende onye tari gokoa chibesa nabo ere ekero omanyete ntomoa amabere. Inwe nki mokomoereria? Nsagi nigo ogoteba ng'a tiga aegwe tiga aegwe, Abaka nokoba nere era. okorisia. Ng'a nanti bono rende naki roche tokomokora Bora amang'ana rende onye kiao. nere okorisia tiga ache rende ache ache twe. Namotomire namotomire kwoyia chibesa echi takari gochi kwoyia chinsiaga nima nki kwanza ng'ai Onya agocha gocha. gosana nokere takocha. Tiga noyo. Nkarenge nachire aye korantiga kwanza. Omanyete omokungu oria iga abwate ogochaya, gochaya omanyete nobwate omonwe. Gochia bono nogenda, kwansa akore okore goka agosoa nyomba ase onongore chibesa akoe, mpaka esaa. Irenga abwate chire. Chilifu ibere na mia mbili. Akoe chionsi na ng'ina agotigari tigari nkoiyo. Tari gotiga naende, noche buna omanyete twaroche ase eng'encho atigareti, tokarora ng'a gotaka komoorokia ng'a ntoragechigwe na chiria atigareti tiga tomoegere, atoe edeni eria atigari, kwarorire? Bono bwangire gokora, bado naende edeni yamentire, naki bono togokora? Etokomokonya. Mpaka nonya nobosio obwo bwatigara nanyora nkoroseria erongori, obonde gose nebikaranga aroseretie, nanyorete esani nyaro. Akai, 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 mang'ana akare mang'ana. Nabo bono bakorateba ng'a mwana musikivu akanywa mchana kutwa. Omwana omoigweri tari ko te tari gotebiwa kera rituko ng'a tiga gokora eke, tiga gokora eke. Bono Nkere onde nakoroseria takonga nonya ninche nonya nebikaranga ebio, nchomete tata narosirie inche isiko iga iga buna buna kemonto kwanza akonya kong'ira. Tarenge kobing'a nonya ninche, nonya neturungi eyio tarenge kondangeria Omanyete inwe na abana bane naende nimbanchete sana, tindochi egento gekogera mogoetana, lakini ko omwana onsinyire pi ere, nkemonto lakini egento kende atake neke, omwana one. Nimbasigete intwe na abana inwe abana bane naende nimbanchete mono. Egento ntagete neke, aye kaba omwororo, aye genderera nobogima bwao bore obwororo botabwati mang'ana ande ande onsi. Lakini inche Oyi- genkomokuna kemonto inche mombori, Ah, ah. gekogera nkomoaka ande nimanyete tabwati Ya, nguru ya. nomonwa abwate. Mm-mm. Inche gakogenderera naende buna buna akonya kong'onchobana na inche nkomoaka se. Tingocha Momanye na koanisa inche egi, tindi tindi inse igo tingocha koanisa egi abana bane aiga bwone igaa. Abaiseke moche korwanera igaa moiteranie amanyinga iga iga, tekoba buya. Egento inche kende aganie neke omwana one. Bono inche naichanire sana. Tata koratiga ndaragotebie omanyete amang'ana nare inche korwa inche iga iga omanyete neri nkorora ki omonto ara aranya kong'ugera anya kong'ugera atebe nachire nagotebia, lakini tiga ngotebie, naye toteba inche nateba. Kemambia iga iga ekemambia chinsa echi eke buna kemonto asoka iga saa tatu, buna nabogoria ekebuyu nkoenda roche, omo o nomanyete nyanchera oria ibu oyonde moino aria, oria okoonia esuguma para omanyete Aria aria. ang'e netinga. Eeh, oria okoonia esuguma Omosubati para. oria. Ee, nyanchera. Acha iga kemambia agokura korwa geita agari mpaka nakumi nki kiabeire. Acha iga gocomplaina kemunto omourire omosacha oye. Ekero nachire konyora. Konyora ee gwasokire. Yaani kemunto okore ki? Kemunto akamourete omosacha oye. Eh? Ee. Naende nekemaene inche nabo ngoteba ase eng'encho kera rituko buna tokorara kemunto nakabwata nabwate esimi agasimi karia okorora agotwara. Botuko bogaki tindi korara chisimi agoitera omogaka obande omogaka obande. Hehehe, mang'ana bono akare mang'ana. Tari ayio oka, Ninki chibesa eyore? ariete, chibesa ariete chi'abanto ogochia gotara gochia isiko iga aria koigwa naki omonto nariete chibesa chi'abande. Abagaka, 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 aye motamorangeretie momokwanere ao. Kai! Igo nyoko namanyete amang'ana aya? Aya, mama ndamotebie naende agende eside ya kemonto inche tinkomotebia naye natebirie omotang'ani. Ekambani otige yonsi pi, lakini motare na Nyabeta. Nore nobosemi Nyabeta arakoe, nigo bore obosemi obuya. Inche Nyabeta nacha iga iga mino, mwana kobuta. Oroche nonye na okweboyia gwoka Nyabeta akweboyia chianga na echia amasikani, mwana one. Nore ne chinchara echi oroche nkona koirorera, tari moiseke okorora ng'a tagochi kobwata bokombe. Naki. Naki omwana one ere buya ng'a onye onye ndiria Omonene anseseni na norare gonseseni nore na abana batano, babwekaine nyabeta, inde mosare omochie one, inde omochie one otu obe omochie bw'amasikani, Mama omochie tagokwana igo. Ee nabo ngokwana omwana one. Mama ninye kaka mwembe buna nyabeta bono buna otagete. Amina. Ninkore keria otaete ase Amina eng'encho ya omwana one. nyabeta. Naende eki gwantebirie mama ekiya, Ee. nigoro ye chisabu. Ee bono. Narire ira ngotiga nande chisabu. Omwana one nagokire. Naende nkogera nde bono nyabete abe omosani one, ocha minto oo bono mama Ee bono, kwanyorora. inche nabakorwa mambia mpaka marogoba, nyabete nomwana obwate etabia engiya, etabia engiya etabire, tari inche bweka namo namokwanire. Onye kera omonto mbuya akomokwana mami. Ee, omwana one, kai bono ratema omino ere akare. Obe, ratema osiko nyuma arenge korosia egesumu. Ratemo. Ratemo. Ratemo! Oh. Kwarangerigwe na mama. Naki mama? Omwana one kere gose nigo abwo ore ntamanyeti ng'a negesumu Ee, egesumu okorosia. keria nare korosia iga aria, ase Nchogete egesuti giasokire rende nchogete naende nabugire ng'a niso orenge oo. Yaya, Eh. inche nare goakerania nakorire, Nakorire. nabora rende eriogo riria ninkoboria ngai obegete rende mbibekere nabirobio binye gosiba aria. Ee, eriogo riria iga aria ase ekabati iga ensemo nse Ee, aria naende magega. nabo onyigwete mokonya kong'ung'ura iga iga, Eh. ko namanya inki kiaba ekebe naende na Omwana rero. one, omwana one, Eh. naki yarenge buya, Nyabete are koba omoiseke oare ere tata one, Eh. tiga ngotebie iga nasiboka buna mama omino. Eh. Nyabete abwate chitabi chingiya. Omwana one naesaba bokong'u, onyore omoiseke onga buna Nyabeta, nere natebirie enyaroka ya mino ng'a tiga ache iga iga ana korwa obosemi obuya, omwana obwate chitabi chingiya, nonya na okweba toikorora eyanga akobeka engiya Nkorora ande mama y'amasikani. nonye na esukuru buna twasomete iga, Eh. abalimu nokomotogi gwoka. Naboigo Bono omwana ndoche na one. rero naye ndoche amang'ana naro aywo okabwate, ah, omwana oyo nomuya, Nomuya. nomuya are. Are koba Bono oyo rende are naintwe nabo omwana one to nabo Nyabete ere are koba omochie one koba nonya oyo bw'ekenyoro igaa, Eh. lakini rende kobi etabia eyio. Aye buna agokorora iga ntaete ogende mpaka ororo, omotebi ng'aki chibesa nacha koyia. Ekero akoire chibesa echio, omotebi ntaete chionsi, egento getang'ani tochia goakana chinsiaga, egento kende giaka tochia kogorera eng'ombe nonye na echenge. Shopping ya nyomba teiyo, ebinto bia chikoni mbiyo. Ntamanyeti mara koba gose naroche na omochere twariete. Sagini ekero aboka, naki mwatebani ng'ai agochia? Inche momura oria tarankwanera korwa igoro. Korwa igoro achete abwate amamuti aye agasoa akonya koeninga oyo gochia gochia oborangeti ime. Naragerete? Yaya, nainge konya korera abwo orere ekemambia iga aboka, tankwanereti, kwenda ase agenda gochia. Omosacha omonene nache korera bono iga na abana abegete university bakomorera. Obogima bwakong'ire. Ekero bwakong'ire nere bogokong'era, inche bonkong'ere inche mbabwate inche ntebe ki bono? Bono bono ntora tindamanya ekere gekomochanda, lakini na nabwate nabwate amaiso gose mono. Esimi yaye narosie? Ao. Nanyeroche, tiga nanyeroche. Igo ngokora ere. Gose nabwire ndonye nero rende okamochandete rende ebirengererio. Tari ere. Nesoka. Amo aboka igo tu no no amabusi ngochia arabeka chianga amanye gosokera iga asoka rioka igo bwene. Gose kiarire omwana oyo. Minyoka, karaminyoka omochumbe kwanza, omokungu oria ataragenda ekanisa. Amachibu ayio naronganyete. Akong'a ebesa eywo mbora nkorusia ndechire ngochiere etown. Baba Nyasae one, mogaka, mogaka, igo nkogotoma ngwakane. Ira nakubiri naki ancheranire koenda iga kumbe Eh? agatete arusie oro. Tarakera kwanza sagini esimi, soa nyomba abwo karakera sagini esimi eye yao. Credit. Nabo ndabe tingotoma gochia abwo omogaka, omochumbe, mogaka. Nkwenda bono mbora emi emiayoka. Nkwanere. Inki bono nkomotebia? Yaani to ntokorachia nonya nogochirora, oko ogosungusia ekerandi gose bia ekerandi nonya eng'ombe etarabeka emoyo, Koreta nde. ndikara gwachirora gwachibanga ng'a notaete nonya na emia. Nao more igo inwe rende. Gose bono okare kogenda aye gwachiegwa ntaramanya. Otacha onyore akaira akare. Eh, kera monto kiare okoegwa amabere baka omotienyi kiang'o, genda nkorore nki agokora. Naende na omobara okomogochi buya sana ore gose nkogenda are omochumba. Yaani otome omwana agote ng'a tiga ng'ende ndare arusie eye, tamanyeti gose enchara twaraire, nindeterwe ngo nonye na epenato ndaranywa, ng'ai sagini one akare gaki nakure, ng'ai aboka gochia, gose ki kamochandete eke. Tokorara nchara sagini okorengereria, inche oyo nararete nchara tiri korengereria. Nyabete.